Ég er með bindum með vefjagigt, fylgigigt, kvíðaröskun, kulnun, ADHD og heilaskaða. Ég tala mjög hratt, tala mjög óskýrt. Ég er með skakka tennur, skakkt bak, nánast ófrjór, brotinn nef, átt erfiða æsku og mun líklega drepast úr Alzheimer. En nánar að þessu öllu síðar, en ég er hér ekkert að tala það, heldur að tala hvernig þetta allt saman getur tengst öndunni. En í upphafi skal öndun skoða. Og þegar ég byrja að tala öndun er yfirleitt alltaf ykkur, svona grínari tilbúin að hendi í að ég hef nú andað meira að minna sem ég fæddist. Gott og vel, en þetta er ekki rétt. Við höfum flest verið að anda meira en við þurfum síðan við fæddumst og meira en eitthvað að gera. En öndunartíðin okkar hefur aukist alveg gríðarlega. Nútíma maðurinn er að anda 12-15 sinnum á mínútu. Allt um 15 sinnum á mínútu, en það var 1929 önduðu að menn, samkvæmt einnig rannsókn, 4,9 sinnum á mínútu. Þannig að við hefum aukið öndunarhraðan okkar, þrefaldaðan á einungis um 90 árum og fyrir mér, persónulega, er þetta ástæða fyrir því að fólk gat átt 10 börn í gamla daga og lífið hérna áfram og hlutur svo kulnun var ekki til. En 4,9 andardrættir á mínútu er ástand sem að kemst í þegar maður að lappa út úr kannski jógatímanum eða út úr einhverju hugleyslu núvitundiræðingu, en þetta var standardin þá tíma og á hverju er þetta gerast, á hverju er þetta gerst, þykir þetta vel svara því og ég, streitan og allt í okkur umhverfi gett það verkum að við höfum aukið öndunum tíminum langar, matræðið og ýmislegt þar spilar inn í. En fyrir mér þurfum við að átta okkur á þessum streytu skala og fyrir tölum öndun og streytum. Vegna þess að ef við tölum til dæmis Póli Víkal kenninguna og streytu skalan sem að honum fylgir að þá liggur neðst að streytu skalanum, svona rest and digest stig þar sem að við meltum matan okkar og það er þetta parasympatíska, þetta sefkerfi og þar viljum við svolítið vera á meðan að þeirri förum ofar á streituskalan inn í fight or flight, þar sem að kvíðuna heima, þar sem að lélegu svefna heima og alveg upp í frís eða kulnun, þar sem að taugakerfið slekkur á sér og það er staðið sem ég var á, en átt að mér sá því rauninni maður getur anda sig upp og niður en að streituskala og það var rauninni, þannig kynist í öndun fyrst, tengslum andlega heilsu, tengslum við mynd andlega hrun og hvernig ég gat svona anda mig upp og niður en að streituskala og losa mig út úr svo kallari sístreitu. Til þess að einfalda fyrir okkur aðeins þennan hlut að þá er innöndun, hún hraðar púlsinum okkar, þegar við öndum inn þá eykst púlsin, þegar við öndum út þá hægist á púlsin, þannig með því einu saman að anda lengur út heldur en inn þá erum við að lækka púlsin okkar. Það talaði með þessum að anda inn orku öndum frá okkur stressinu og streitunni. Með því að gera það, með því að anda til dæmis lengur útlur inn og anda hægar, þá erum við að byggja taugakerfi um okkur einn slaka. Saman svo að tegja vöðvum, þeir eru að tegja vöðva og við slökum á, náum að anda frá okkur rólega og við verum liðværi, við förum lengur í tegjuna, hvort sem það er öxli eða fótur að hvað sem það er. Að þegar við erum að slaka á, komumst lengur í einhverju tegjur, að þá erum við ekki lengi að vöðvann. Við erum að fá aukin slaka frá taugakerfinu til að komast lengur í tegjunguna. Sama á við streytu viðbræð. Til þess að afturkvæðan sagði hvar við erum streytuskalunum, þessum hérna, og hversu skilvirk öndun okkar er. Þannig við gerum okkur grein fyrir því. Það hangaði sér mjög að saman hvar við erum streytu á streytuskalunum og eins hversu skilvirk öndun okkar er. Fyrir mér er besta mælitækið boltskor. En boltskor er Body Oxygen Level Test. Það sem að er henni besta mælitækið skilvirkur öndunar. Þar sem að við höldum í okkur aðeins, öndum inn, öndum út venjulega og höldum í okkur andan. Við öndum aftur þegar okkur finnst við þurfa þess, þegar að líka með kallar og anda og við viljum ekki fara í að halda ykkur andan eins og við getum. Heldum bara fyrsta merki þess að líka með segir, þetta er óþægilegt, að þá sleppum við. Og ef við skoðum þess tölu, ef við erum að geta haldið ykkur andanum, ef við prófaði þetta sjálf, að geta haldið andanum í okkur á útöndun, í 10-15 sekundur, þá er það mjög slæmur staður að vera á hvað var að skilvirka öndun.
Þarna lifir asminn, þarna lifir kvíðin. Á meðan að þeir eru komið 25 sekundur í þessu boltskori, þá er hægt að tala við séum að mörgum skilvirkar öndunar. Við viljum helst komast í 40 sekundur sem að gott þol og lægra streitu ástand er. Það sem að gerist þegar við höldum ykkur andanum og sem boltskorið mælir er þol að koltvísýringi. Þol eða næmni á uppbyggingu á koltvísýringi í blóðinu þegar við grípum fyrir nefið okkur að það byrjar koltvísýringar byggjast í blóðinu og það henni það merki sem að lætur okkur anda aftur. Þannig að koltvísýringi er svolítið vinur okkar þegar það kemur á öndun því við viljum hafa rétt magn af koltvísýringi inn í kerfinu og hann reynir líkillinn að því að súrun sem við öndum að okkur að það komist út í vöðvana. Þannig að ef það engin koltvísýringur fyrir til staðar og við öndum bara alltaf, öndum alltaf ört og alltaf mikið þá nærðin ekki festið inn í kerfinu og þá kemst þú að lítið súrefni til já, vöðva og vefja í líkamannum og þau finnir þetta margir sem eru með óskilvirk öndun þeim eru oft kalt að putta og svona súrefni kemst ekki alltaf leið. Þannig með því bara eins og að fara að gera öndunaræfingar þá finnum við að okkur fyrir að hitta fingurnum. Við erum einnig að kenna líkamannum að þola tilfinninguna, að þola þessu uppbyggingu og það gerum við með öndunaræfingum og með því til dæmis að anda minna. Þannig anda minna er svolítið fyrsta verkefnið og anda rólega og það sem fólk tala mjög oft þegar kemur á öndun og þegar ykkur er stressað eða kvíðin eða mikla álagi, eru við hendum innsetninguna andaðu djúft. Hérna erum við komin að einni stæstu mýtu þegar kemur að öllu mesta ruglingu þegar kemur á öndun vegna þess að þeir eru segjum ykkur anda djúft, þá gera nefið svona. Þannig er að gera allt annað heldur en anda djúft. Þannig er ég anda grunt, ég er anda honum bringu og ég er anda fyrir mikið, fyrir stórt. Þegar við tölum að anda djúft, það þýðir það anda niður. Anda djúft ofan í magan, ofan í þindina og það gerum við með nefinu. Ef við horfum öndunna og við gerum svona, þá blæs bringan út, það viljum við ekki. Með því anda djúft, ef við öndum með nefinu, þá viljum við að maginn blásist út og bringan haldist. Þegar kemur að kvíða kasti, eða þetta kannski í einhverjum, já, mikilvæg kvíða kasti og ofsækja kasti, þá er lausnin ekki anda meira, ekki anda, það er bara bensín og eldin, heldur að anda minna, en oft getur verið erfitt að hægja á önduninni þegar maður er í kvíða kasti. Og þá er einmitt trikkið að halda í sér andanum og þá verðum við að anda minna og koma takt á öndunna og þar kemur hann inn að með uppáhalds öndunaræfingu sem er kassaöndun. Kassaöndun tekur til fjögurra vídda öndunar, hún tekur á innöndun, hún tekur á að halda í sér andanum með fulllungu, hún tekur á útönduninni og halda í sér andanum með tómlungu. Þannig að fjórar víddir öndunar og kassaöndun er raunni, eins og nefnir gefur tíma, anda í kassa. Það myndast inn ákveðin taktur sem er hollur fyrir ykkur líka og við erum að anda minna. Þannig að meðlum hvað að byrja því að taka eina mínútu og prófa þetta saman að anda í kassaöndun, anda með nefinu og að fylgja ákveðin takti. Eins og þið heyrið núna, þá er mikill munur á mér, ég tók þessa æfingu líka og að slakna þess á mér, ég fer að tala aðeins hægar, aðeins skýrar og þið mögulega finni mun á ykkur bara með einni mínútu af taktfastri öndun.
Hver eru tengslin á milli kvíða og öndunar, aðeins mann tala kvíðan, en til að útskipta aðeins betur, að þá þegar við fáum kvíðakast, og flestir þekkja það, það er ekki sem við kvíðakast, það er bara að vera, við erum myndið miklu álægi og finnum fyrir kvíða og þegar stressi, hvað sem við köllum það, að þá eykst öndun okkar, við finnum það að maður er kvíði og maður vera anda hraðar. Þetta er þekkt stærð, en það sem er núna vera mikið að athuga, er í hvaða tilvikum erum að tala að öndunin verður hraðari og kvíðin komi, eða öfugt. Erum að tala að ég hef ofhugsanir sem valda því að öndunum mín eykst og ég verð kvíðin, fær kvíðakast, eða er öndunum mín að aukast og þá kemur kvíðin upp. Í mínum tilviki gera mjög oft þannig að er þetta að gera sér grein fyrir hvað ekki og hvað hænir í þessu tilfelli, en til dæmis tengt föðurhlutverkinu mínu. Minn kvíði hefur einna tengst föðurhlutverkinu, það tengist lítið handboltanum, ég var lítið kvíðin inn á handboltavellinum, tengist meira væntingastjórnum fyrir því að ég er best fram heiminum og er svolítið harður við sjálfum þegar ég kemur að föðurhlutverkinu. En eins bara þegar ég er heima, kannski ég milli 4 og 5, kannski ég mikil svona álagstíma heimilinu, öll börnin einhvern veginn á sama tíma, ég hef þrjú börn verðandi 4 og þetta er kannski að skipta einu barni, eitt barn þarf, er hann að tala um hann, vill fá hérna athygli og eitt barn er að kalla okkar að borða. Í svona aðstæðum, á þessum úlfa tíma eins og kallast hjá fjölskyldum, að þá er svolítið mikið verið mikið að gerast og maður er svolítið að hérna, þú dettur ykkur og maður er fann að dæsa og þetta er svolítið erfitt, að þá segir líka með okkar, já, herri, þannig að kemur eitthvað erfitt er erfitt, öndunum veldur því að ég verð kvíðin og þá fær ég að einbæta mér að því og þessi tímúti að hæja öndunum, að áttum á því, herri. Ég er off öndunum mín er ekki skilvirkuna, þannig ég ætla að anda aðeins, hvort sem þetta á kassa öndunum eða bara róa öndunum að slaka á, að þá yfirleitt nægja að snúa því að ég fá ekki til þessu kvíðaköst tengt þessum tíma dags. Lausnin er, þegar kemur þessu, að ná stjórna öndunni, anda minna og anda honum í maga. En meðvitundin ein öndunum minnstir okkar er hálfu sigurinn. Og að vera meðvitundin það, hvort við sem að anda til mér lóðrétt eða lárétt, þessu tölum við hvort það sé magaöndun eða bringöndun, að ef við öndum ofan í maga, ef við erum mjög mikið anda með nefinu og öndum mikið ofan í maga, þá erum við með þessa öndun, við erum andi þessa átt. Og þá erum lárétt, þá meðan ef við erum anda grunnt, þá erum við anda lóðrétt og það þýðir það að við erum anda upp og niður. Við erum anda ofan í bringuna, bringana lyftast og það sem gerist líka oft er axlinn fara með. Og þeir sem verður mikið anda með munnum, anda ört og með háa öndunum tíni, þeir eru mjög ótt með vöðvabólgu og stífri öxlun. Það er oft vegna þess að þeir anda hreinlega bara svona og þegar þessi hreyfingar fara að vera okkar daglega minnstur þá mjög öðlega til að fáum í axlinnar. Nefið er til þess að anda með, nefið hreinsa loftið, það kælir það og hita þetta í þörfum og gera það klart fyrir lungun. Nefundun eigur með framleiðsla á nitróxíð sem er ja, efni sem verður að tala núna í klukkutíma en mér langar bara að vitna í Nóbelsverðlaunahafann og lyfjafræðinginn, Dr. Louis Ignaro, þar sem hann talar nitróxíð í tengslum við COVID-19, mjög relevant núna. En hann segir á ensku, the nitric oxide produced by your own cells can interact with molecules and innervating cells such as bacteria, parasite and viruses to kill them or inhibit their replications or spread. Öndum alltaf með nefinu þegar við getum. Þegar við öndum með nefinu, þá er spurning hvar á tungan að vera. Tungan á að vera í hvíldastöðu og hvíldastaðan er uppi í gómnum. Svo falli ekki aftur í kók og við getum fundið hennar stað, þannig við kallaðar í öndunaheiminu the magic spot, þar sem að við smellum í góm eða gerir svona. Og rétt ára hljóðu kemur, þar á tungan að vera. Það er henni í hvíldastöðu og þar liggur hún uppi og stiður við tennin, þannig að tennin það fari ekki að flakk. Ég er með skakka tennur sem á miklu reykja til þess að ég var munnundunabann vegna þess að þegar tungan er alltaf niðri að þá fá tennur ekki að stund sem það þurfa og mótast ekki rétt. Eins að þú andar alltaf ekki um munnin og þá eykst sýrustu í munnu og það aukast tannskemmdir. Þannig ég sýn ykkur aðeins hvað ég er að tala, þá langum mér að sýn ykkur öðstund vídeo af mér sem barni.
Þarna sjáum við til dæmis þau vandræði sem ég í með að tekja matið minn. Þegar að ég að tekja matið þá erum við mikið svona japl og veist ekki ná að tekja mjöldlega. Nú eru aðrir sérfræðingar hér hefur gælindis sem eru mikið að velta þessu fyrir sem mikið að skoða þetta og vera komur mjög sterkar niðurstöður þegar kemur að ja, kjálkamyndunin, hvernig kjálkin þróast, hvernig tennan þróast, hvernig þróast allt saman í takt við munnöndun versus neföndun. En þið getur skoðað með börnun ykkar þegar þið eru að horfa sjónvarpi, þegar þið eru að ja, borða yfir erfitt með að tyggja, getur skoðað upp yfir með bóluna kirtla, oft er þetta merki rangt öndun versus barna. Núna á ég eitt strák sem eitthvað sem þrem börnum sem mjög líku pappa sínum og því þið séu að mynda af honum að hann er aðeins að vera þess að pappa sín var svona, horfum við til þess að sjóma uppi með opinn munn og síu sem þið niður og ég verð að predika fyrir honum að þeir er allir að horfa að sjómarpið eða að gera eitthvað annað, hann sé með lokað munn þá lítur hann svona út svolítið þinga hjá hann greinu en hann er hendur að koma og með því að einbeitt okkur að því að fókusir á nefundunni hjá bötunum okkar að þá snúið svo við. Í setjum tíð fór ég svo að spá mikið í hvernig maður getur að hámarka sig íþjörðum, framistu íþjörðum með öndunni og íþjörður er í leini staðar sem hefur megum andan mönnunum og þá erum við að tala kannski svona 50% af tímanum þegar með að við atvinnum fólk íþjörðum en við mikla ákefð þá máttu andan við mönnunum en það er mikilvægt líka að andan þá í takt við þörfina. Við erum ákveðna að gíra ef við erum með þeimst íþjörðafólk eða fólk sem er að stunda heilsurækt þá er mjög mikilvægt að stilla rauninni gírana sinna af. Þegar við talum gírana þá er fyrsti gírin inn nefið, út nefið. Anna gírin er inn nefið, út munnin og þriði gírin okkar sem við notum mjög sjaldan er munn-munn, það sem er innum inn og út munnin. Við getum allt hvert gír fyrir sig. Við erum rauninni til þessu uppbytunarslist, þá viljum við alltaf vera andan með nefinu en sem það er ákveð verið mikil að þá viljum við andan með munnum. Við getum stækka þess að gíra hvort fyrir sig, það er allir með þess að gíra en við getum stækka hvert gíð fyrir sig eftir hvað erum að gíra. Ef við tökum sem dæmi erum að taka brekkuspretti, eitthvað sem er nú mikið verið að hlaupa brekkuspretti, erum að taka átta brekkuspretti í eitthvað hlaupi eða hvað sem erum að gera að þá getum við verið hlaup bara fjóra brekkuspretti með nefundunni bara getum tekið tvo á nef munn og svo tvo á munn munn. Þannig að stækkum við öndunni gírin okkar og við erum svolítið að anda í takt við þörf. Til þess að búa til betra þól á kondisýring, byggjum aukið þól á öllum í öndunarfræðunum, þá getum við búið til núlltakirinu. Sem er einnig sá að þegar við erum að lappa út í göngutúr eða erum að skokka úti, erum við minkum að öndunni. Við hægjum bara alltaf aðeins á öndunni og finnum fyrir þessu lofthungur, þessu óþægindu sem að fylgja því að anda aðeins minna. Og þá erum við að byggja upp þól á kondisýringi og getum haldnast meira að minni í kerfinu. Annað element í öndun sem er gríðlega mikilvægt, það er takturinn. Það er taktföst og það er eitt af því mikilvægt í önduninni. Einstöldum eins og við tökum stemmi að menna að hlaupa úti og menna að ganga úti, að við finnum okkur einn takt og finnum taktin og höldum honum. Að þá er betri súrumust upptaka hjá okkur og allt verður mikil þægilega. Eins hefur takturinn mikil áhrif á HRV eða Heart Rate Variability sem er lífeðlisfræðilegu vísum breytileika hjartslætti eins og heitar eitthvað fallega tungumáli en það er rauninni flóki fyrirbæri á þessu leiti en gefur ágætis mynd af jafnvægi milli drif og sefkerfis ágætis mynd af hvar er verið stödd svolítið á streituskalanum og hversu mikið góð jafnvægi verið mín til þess að ykkur eru að fara að skoða þess að tölu út frá svefgæðunum sínum, ykkur eru að sjá þetta í úrunum sínum, ykkur eru að sjá þetta á svefhringjum eins og Oura-Ring en það er gott mælitæki á streituskalan eins og bólskorið og til þess að hækka HRV að þá getum við þá er taktföst öndun það mikilvægt sem við gerum og þetta kallast HRV breathing, þetta kallast cadence hjá mörgum órónum, recovery breathing en það er bara slið taktföst öndun og þá erum við að anda svona 5-6 sinnum að mínútu kassaöndunin áðan þá erum við að anda til dæmis 5-6 sinnum að mínútu eins getum við bara andað í 5 sekundur inn, 5 sekundur út og hægt aðeins öndunni. Það fer eftir í hversu óþægild er fyrir okkur, en raunin bara aðeins að hafa önduna taktfast og anda minna. Við getum við rauninni leikið okkur slið með tölunar. Ef við erum að anda til dæmis, við tökum kassaöndunni dæmi, eða
eða 5 sekundur inn, 5 sekundur út, þá getum við líka að anda 5 sekundur inn, 5 sekundur út, fært okkur í 4 sekundur inn, 6 sekundur út, og jafnvel í 3 sekundur inn og 7 sekundur út. Þannig erum við að fá ólíka þætti, við erum andurinn að minna, við erum að fara með sefkerfi og prófa okkur áfram, því að það sem við námfram í dag er svolítið að búa til meðvitundur um öndunina. Þetta eru flókinfræði, ég reyna að kafa ekkert of djúpt í hérna, en það er mikilvægt að búa til meðvitundina, því að það sem öndun gerir einna helst er að hún bætir svefngæðin okkar. Það er mjög áberandi og svefn er mjög áberandi í topicu núna, það er mjög mörg að spjalla svefnin og vita meira og meira svefnin. Erla Björs er þetta frábæri þeim öfnum og komum bók nýlega með Matthew Walker sem heitir Why We Sleep sem er að vekja mikla lukku og er að svona sýna loksins hvað svefnin er mikilvægur og fyrir mér er öndun mesti svefn. Til þess að ná góðan svefni það þetta verið ákveðnum öndunagýr, þarf að verið ákveðnum ástandi og öndun og svefni er best tæki verið okkar til þess að venja okkur á nefundun. Þegar við náum að andallum með nefundun nóttunni þá erum að græða 8 til 10, 11 tíma þar sem við náum alltaf nefundunni og nefundun eru þetta bara rosalega mikið þegar kemur að svefngæðum og ég veit eitt núna öðrum klukkutíma að tala um gæðin mun og gæðum að nef og munnundun í svefni en þið getið bara að googla það og skoða það og en það er stjartalega mikill munur og ég notaði að sínum tíma og ennþá gera munnteypingar fyrir mér eru hljóma vola skringilega og vola dramatist en munnteypingar voru fyrst notaði þannig að bara línt fyrir munnin í dag er þetta orðið miklu öðulegra í dag erum við komin með kinesioteip í kringum munnin sem heldur munnum loku þess að auka líkundar að því um sjóum og loka munn að þess ekki að falla kjálki niður og tunga aftur í kók og við varum í kæfisum og fleira en það getur gott tól, það eru komin fleiri teipindir þetta eins og Somnifix eða hvað sem það er og þá er það yfir munnin og með loftgötum þannig að þetta er alltaf styðja við það að maður geti andað í gegnum nefið á nóttunni ég er með sérst með brotið nef í mitt í vitið septum sem er því það að ég er með meira opið aðra nösun vegna sem fengið að smikið að skotum í hausningum tíðina og til því að ég geta svo með svona apparat í nefinu til þess að opna fyrir nefið fyrst og síðan fyrir ég bara venja mig á nefundun þá geti tekið plastaslið og hættan um það og nota bara munntepingarnar síðan var ég fyrir að venja mig á það að svo með munntepið og þá er henni komst ég upp í 25 í boltskor það þurfti ég ekki lengur að hafa teipið því ég svaf automatist með lokað munn ég er með faðirvorið inn á hendinni staðsynningarna því í biblíunni en það komur ekki inn æskuna það hjálpaði mér að sofna og ég gat aldrei að sofna á þess að fara með faðirvorið af hverju rútínan það að fara með faðirvorið færar hugsanum þínar af öðru og það sem að gerist líka sem ég áttar með að setja því er að öndunum breytist en þegar ég fer með faðirvorið þá dreg ég andan faðirvorið, þú sem er öllu himnum og svo byrja ég að tala bara tala og fara með faðirvorið svo tek ég þessi einu sinni andan og held áfram. Þannig ég raunin sem ég að gera, ég að anda í 2-3 sekundur inn og ég anda í 7-8-9 sekundur út með þetta tala. Þannig að alltaf ég fyrir faðirvorið, þannig fór ég að geispa og ég held að það væri þetta með það þótt svo leiðilegt að fara með það en inn svona, þegar maður fyrir að skoða þetta sinntíð, að mögulega er ég bara að anda lengur út hendur inn og það færi minni sefkerfi. Í dag er 4-6 öndunum mín, nýja faðirvorið mitt. Það sem ég gerir lengsta koddan er að ég fer með 4-6 öndunum mína sem er 4 sekundur inn, 6 sekundur út, allt ekki með nefið, sem að færir hugsanir mínir af deginum, morgundeginum, á tölunar, færir mig inn í sefkerfið og býr til rútínuna. Það sem að gerist einnig er að ég er vandrað með þetta eftir erfið dagur sem búið að ganga mikið á og þá getur líka að fara að skrifa tölunar í huganum. Ég getur fara að sjá það fyrir mér að ég sé að skrifa þær sandin eða blað og þá gef ég heilunum ennan að verkefni og yfirleitt dettur maður fljótt út og ef maður dettur ekki fljótt út þá er maður bara ekki komin í fyrsta gírin, maður bara ekki komin í gírin til að sofna og þá er það bara að trappa sér alltaf lengur inn í hann og ef maður finnst þessi æfing leiðileg geggja þá með maður örgulega að sofna úr leiðindum tengjum þess að þrjá hluti saman öndun, svefn og kvíðan þetta er það feedback loop sem ég þurft að brjóta sem er unni hvað var kortur ekki að kortur hænan þegar koma mínum andlegu veikindum andlegu hruni því að þetta er flókið feedback loop þetta er flókið hvernig það fungir því að ef maður sefum og opinn munn þá kvílist maður illa ef maður kvílist illa þá er stutt í kvíðan þá vaknar maður ekki í réttum gír
kvíði veldur svo hraðri öndun sem hefur áhrif á svefninn. Þannig að það þarf einhvern veginn að brjóta þetta mynstur og besta leiðin til þess er í gegnum öndunna og þægilegast. Á lokum langum að nefna það að öndun er ekki allt en öndun hefur áhrif á allt. Hvernig við sofum, hvernig við meltum matinn okkar, hvernig við stundum okkur í íþróttum, hvernig við stundum okkur á fundum, fyrirlesturum og munum það að súrefni er okkar stærstu orkugjafi. Við getum lifað í vikur án matar, við getum lifað í dag án vass og við getum lifað bara í nokkra mínútur á súrefnis. Mesta fegurinn við öndun er að við fáum 12-15 tækifæri hverja mínútu til þess að bæta hana og markmið dagsins er raunin að gera hvernig meðvitaðar um öndun og skoðum aðeins sjálfum okkur og kynntum slutum eins og ofmynduninni og áhrif þess, boltskorinu og lofthungurinu, það anda djúft og anda stórt, prófa kassahöndunni, prófa nefundunina, hvernig að anda í íþróttum, öndunataktin, takturinn, svefnin og besta við öndunina er að það kostar ekkert. Ekkert nema vinnuna sem felst í því að verða betri að anda og það anda betur hljómar einfalt sem það er, en einfalt er ekki alltaf auðvelt. Nú langum við að takkur með mér inn í bílskúr, sýna ykkur nokkar öndunar æfingar sem við erum gert og því ekki tekið með ykkur inn daginn, inn í vikuna og inn í lífið. Jæja, þá erum við komin í skúrin, öndunarskúrin minn. Mér langar að byrja því að anda aðeins lárétt. Tökum þá bara tækjum bara svona 5-6 andartætti sem öndum bara með nefið og inn í maga. Gerið svona. Það sem við getum gert svo, þegar það undum okkur undir öndunaræðingar, er einmitt svona neyðaræðing líka, ef við erum í einhverju kvíðakasti, ef við erum einmitt aðeins sem er að díla við eitthvað erfitt, eitthvað áfallu eitthvað, þá mjög gott að anda í 10 sekundur, venjulega, og haldi ykkur andanum í 5 sekundur, 10 sekundur venjulega, haldi í 5. Það er mjög auðveld æfing til þess að svona koma sér í aðeinsbyrðu öndunni kýr, góð uppbyrðu fyrir öndunaræðingar og prófa bara svona, það undum við 10 sekundur venjulega. Ég skil ekki að fara með þessu. Þetta getið gert í nokkra stund, þú getið prófað þetta. Bara anda í 10 sekundur venjulega, haldið yfir andanum 5 sekundur og þá undirbúið okkur aðeins betur og komum okkur betur öndun að gýr. Næsta auðvelda aðeinskipum gert er að anda í takt við hreyfingar. Þar sem við gerum bara tundist nébeir, þetta er gott að maður að liðkastast til, maður búin að lengi í tölvunni, lengi að voru sjófnir hvað sem maður að gera. Er að anda í takt við hreyfinguna, þá tökum bara nébeir sem maður ræði við, þar sem maður andar inn fyrir maður fyrir niður og andar út fyrir fyrir upp. Og það gerum við svona. Þannig viljum við alltaf anda í takt til hreyfingar. Önnur aðeins sem hægt er að gera er mjög góð til að byggja upp þóla koldisingi og þóla þessa uppbyggingu og tilfynu sem fylgir því haldið sér andanum. Það er skrefaðingin. Sem er mjög einföld, ég ætla að sýna ykkur hann hérna á hlaupbrettinu mínu. Er hún gengur verið að það, er að við erum í löppum, venjulega í 30 sekundur, höldum einhver andanum í 10 skref. Öndum svo venjulega í 30 sekundum og höldum einhver andanum í 10 skref. Síðan 15 skref og 15 skref, 20 skref, 20 skref og komum langt og við getum. Alltaf með 30 sekundar pása á milli og með þessu komast við lengur lengra, við byrjum að þola uppbyggnum aðeins betur og komast við lengur lengra og lærum að slaka á í þegar þyndin vegar sér hristast þegar við erum óþægilegt og lærum að anda í takta aðeins meira með þörfina. Það er einnig smá sýnikensla, það verður að byrja við að halda í andanum, tökum inn, út og 10 skref. Stabilis við erum nefundina, undir bara með nefinu, rólaðið 30 sekundur. Þetta getur við gert í göngutúrum. 30 sekundur, öndum inn, öndum út, höldum í 10 skref
venjulega 30 sekundur, þetta er bara venjulega, og svo 15-15. Og þeir sem eru með eitthvað undirliggjandi, eru með astma og fleira, sérstaklega maður óléttur, þá má ég endilega sleppa þessu, nei ólétt öll öllur. Þannig að þið prófum að með þetta í göngutúrum, eins í göngutúrum, þá getur rosalega gott að anda bara aðeins minna. Anda kannski bara í 30 sekundur, 30% minna heldur en við gerum, þar sem við öndum í bara göngutúr, öndum bara aðeins minna, hægjum öndan okkar, finnum fyrir já, þessari uppbyggingu á koldisýringum, finnum fyrir lofthungrinu og prófum okkur áfram það. Eins að skokka úti bara nefundun, það er eitt verkefni sem hægt að nýta sér. Eins er einn skemmtilega æfing sem ég geri fyrir kvöldmatinn þegar krakkarnir eru kannski búin að vera á að langar erfaðan dag í skóla eða leikskóla. Fóreldrar fara að elda matinn, svona streitt og ástandar að börnin fara í iPadinn og voru sjónvarpið og ná sér niður sem ég er að ná sér niður. Mikið áriti og svo er gert ráð fyrir að börnin fara niður og setjist upp borði. Er satt að standa upp eða er með að borða. Það var mjög gott að setjast niður og gera með öndunæðingu. Eins bara svona recovery öndunæðing sem er snýtt það að blása á kerti. Þá er einu öndu vinn. Og fellum allt eitt kert í einu. Þá lengi við tungum stutta innöndun og langa útöndun. Þá fellum við alltaf bara puttana. Svo fyrir næstu. Þannig erum við að búið til leikur í með börnunum okkar. Eins bara getið gert það sjálf með því að anda bara stutt inn lengi út, færi ykkur aðeins sem við erum restum jet rest, þar sem við meldum allan okkar. Eins bara þegar við erum að eftir svona æfingar, hvað sem við gerum, þannig að okkur aðeins niður. Og þessi lokaæfing sem er sýningur það er á gólfinu og það er hérna og getur gert það í child's pose svo kallast í jókastellingu og getur gert það á tvo úlíka vegu þar sem við rauninni erum að anda í okkur í stellingu þá er rauninni það annarkvæmt í þessari hérna stellingu svona og með ennið í setjumst á hælum okkur eða hendunir hérna og slökum á. Það sem við viljum gera hér er að anda með nefinu og við viljum aðeins fá öndun í bakið. Við viljum fá bak öndun, eins og kallast, þar sem að við erum svolítið limitir öndun hérna í þessari stellingu og þá viljum við anda aðeins inn í bakið okkur. Sem því það við erum að fá meiri vítir, við erum að fá svona 360 gráðu öndun með því að fókusa þessa öndun líka og eins fáum við mjóbaks tegja aðeins í leiðinni með því að leggja höfuð í dýnu eða gólfið, hvað sem það er. Þá kemur pressa á það sem þið þriðja auga, það sem við veitur okkur slökun líka. Þetta er alltaf æfingar, eins getum við að staða á haus. Þetta ekki það, svona höfustaðan og mikið jóganu, fætur upp vegg þess að kunna það og gefa ekki það. Og anda í þeirri stellingu og blása það allt svæðið út. Þannig að þetta eru nokkar aðeins getur að prófa heima, gert og leikið ykkur með, göngutúr heima, hvað sem er. Og óskum bara góða skemmtunar. Takk fyrir mig.